tuag ne. Yog txoj no yog sub a. Los. Ua cas ntses ho tuag ne? Ua ntses tuag dab tsi? Yog ua cas ntses tuag ne yom? Ntses kho siab yam wb ho. Cov no los muaj dej, cov sab no los muaj dej tib si, nyob cov tsev nyob pem txuj. Tid tid los nyob cov tsev os. Qhov no yog lawv cov dej na, ces tib neeg tuaj ntaus ntses no xwb os. Txog qhov twg ne? No ne, no ne, no ne, ub, pab no ne. Pab no tuaj ntaus ntses no ne, txog no ne. Nej ntaus os. Cov tsheb los. Yog tsis pom lawv ntaus ntses twg os? Ub, pab puag nrad sav yog. Ub, lawv mus ntaus ntses puag nrad, tsis pom lawv lub. Puag nrad. Peb leeg ntaus ntses rau puag nrad na. Tim no mas tiaj li tiaj, dej ntau li ntau xwb os. Tseem yuav ntaus qhov no rau puag pem rau puag tod thiab. Ib pliag peb nqa peb tug loj loj mus ua ntses ib noj yom. Ob tug no mas rau siab tseev ntses na. Cov tseev ntses los tseev na, cov mus ntaus los tseem ntaus thiab, cov nyob los nyob thiab na. Dej no nram puag tid los, lawv tseem mus ntaus puag tid los tseem tsis tau los li na. Tiaj tiaj li no puag tid puag tid xwb. Dej no rau puag nrad li na, peb tuaj ces lawv yeej ntaus li no rau puag nrad li os. Ntawm no muaj ib co, muaj ob lub me nyuam qwj ua poov no na. Thwb no mas yog thwb qwj, thwb rwj me. Ub yom. Ua cas tsis lam txhom tau ne yom, tus koj me los loj ne. Cov paj no yog paj dab tsi ne? Paj dos npua. No tos mas paj ntau tiag tiag los kuj thiaj tsis paub paj lub npe. Tsuas paub hais tias paj zoo nkauj ces hais tias yog paj xwb na. Tsis paub txog paj lub npe li os. Nkawd tseem tas lawm, yuav nqa los. Cov me tug me nyuam no ej no na. Ntses no lauj. Qhov no yog lub qhov cub na, cub na. Qhov no ces lawv tseem yuav muab tus pas xyoob no yom, chob rau ntawm tus ntses os ces lawv mam thiaj los ci no na. Zoo li no xwb, ib puas siav ne yom, siav hlob na. No mas peb tsis muaj taws na, peb tuaj peb tsum tau siv cov thee dub dub li no, peb siv cov no xwb os, peb tsis muaj taws na. Nyob Nyab Laj no ces Nyab Laj tsis tshua siv taws ne, peb mas siv thee xwb. Qhov cub no lawm na, thiaj li ob tshais los tseem tshuav ib co pem thiab na, tseem tshuav pem lub phiab pem thiab na. Yuav nqa coj los ci rau hauv no, ci hauv lub me qhov cub me me aiv no. Ci li no tab sis mas ib chim nws siav, seb nws yuav siav li cas.